Pisussat oqaaseqqaalaassavakka tassa. Upernaaq maajip 30-ani 2018 Taseraliup inersuani katersuuttoqarnerani perorsaasutut ilinniarsimasunngortut nutaat 15-it allagartartaartinneqarput, najugartillu qimannagu ilinniarnertik Sisimiuni ingerlassimavaat. Tulliulluni ilinniartut peqatigiiffianninngaanniit. 2018 piasaariartornerata tungaanut lokalimi aallakaatitsisarnitsinni uku immiussat takutinnissaanni periarfissaqanngitsoorsimavugut, taamaammallu maanna qaammatit pingasut missaat qaangiussimalereeraluartut takutilaassavagut. Allagartartaartitsisoqarnerani oqalugiartut tulleriinneri maliinnarlugit assilisanillu takusassartalerlugit allagartartaartitsineq malittarissavarput. Tikilluakutsooritsi, qujanarlu peqatigerusukkutsigut ullumikkut nalliuttorsiornitsinni. Taava siulliullugu. Asasakka ilinniarnerminnik naammassinnittut tamaavissi ilaqutaasusilu pilluangaaritsi. Ullumikkullu kommunitsinnut meerartatsinnullu assorujorujussuaq nuannersumik pingaartorsiornarpoq. Tassami nalunngisatsitut kommunitsinni nunatta sinnerani suulli perorsaasunik ilinniarsimasunik amigaateqarpugut. Taamaattumik qularutigissanngilasi aammami tamanna nalunngereerunarparsi. Qanorluunniit pinngitsoorasi tamassi atorfittaarnissarsi qularutissaanngimmat imaluunniit atorfittaareersimassagunarpusi. Ilinniakkassinnik naammassinnittusi kommuni sinnerlugu qutsavigimavassi. Taamatut ukioqalereeraluarlusi imaanngitsoq utoqqasaagigassi. Tassa imatut paasillugu nammineq angerlarsimaffeqalereeraluarlusi, meeqqiulereeraluarlusilu, aningaasarsiat tungaatigut ukiuni taakkunani ilissinnut annaasaqaataagaluartoq ilinniagaqarnissarsi toqqarsimagassiuk. Tassuunakkut annertuumik nersualaarumavassi, pikkoreqaasi. Ukiuni makkunani nunatsinni aammalumi kommunitsinni Qeqqata Kommuniani meeqqat atugaat qujanartumik annertoorujussuarmik politikkikkut inuiaqatigiinnilu sammineqalernikuupput. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit, tassa FN-ip isumaqatigiissutaanut Kalaallit Nunaat 1993-imi atsioqataanikuuvoq. Isumaqatigiissutillu meerartatta pisinnaatitaaffiinik katillugit immikkoortunik 54-inik eqquutsitsinissamut tamatta pisussaaffilerneqarnikuuvugut. Isumaqatigiissummilu immikkoortoq 18-imi imatut allassimasoqarpoq, issuaalaassaagami: Perorsarneqarninnut ineriartorninnullu akisussaaffik annerpaaq angajoqqaama tigummivaat. Uannullu ajunnginnerpaaq anguniarlugu iliuuseqassapput. Taamaaliornissamut naalagaaffiup angajoqqaakka ikiussavai uangalu paaqqutarineqarluarnissara isumagissallugu. Issuaaneq tamaanga naavoq. Isumaqatigiissutip taassuma eqquutsinnissaanut atorfigiliassasi, tassa suliffigiliassasi aqqutigalugit ilissi meeqqanut pingaarutilerujussuarmik inissisimalertussaavusi. Tassami ullut tamaasa ullormut nalunaaquttap akunnerpassui meeqqat ilagisartussaavasi. Suliassassilu ilagivaat meerartatta perorsaanikkut ineriartuutaasumik neqeroorfigineqarnissaat angajoqqaanillu qanimut oqaloqateqartarnerit. Taamaattumik meerartatta amerlanerpaartaasa soorunami kissaatiginarnerpaagaluarpoq tamaavimmik nuannersumik toqqissisimasumik peqqinnartumillu meeraanissaasa qulakkeernissaanut peqataanissassinnut isumalluarfigaassi. Tassami oqartoqartarpoq meeqqanngooq ajunngitsumik pinnitsitik qaqugumulluunniit puigorneq ajunngisaannarpaat. Taamaattumik naatsorsuutigaara meeqqat sullitariligassasi ilissi ajorasi utoqqasaanngorussi aamma taamanikkumut nuannersumik kiinnerfigisarumaaraasi. Siunissassinnik tamanik ajunnginnerpaamik suliffittaassassinnillu ingerlalluarnissassinnik kissaatikutsoorpassi. Ilissinnut kommuniminngaanniit tunissutiginiagarput annikitsunnguugaluarpoq. Kisianni isumaa sullitassinnut ilissinnullu tulluarpallaaqimmat saqqarmiunnguamik ullut tamaasamik qulequtalimmik tunissuteqarfigilaassavassi. Tassa taanna saqqarmioq uummataassaavoq. Taassumalu oqariartuutigivaa ullut tamaasa ulloq nuannernerulersinnaavoq. Taannalu sullitassasi eqqarsaatigalugit taanna annikitsunnguugaluaq ilissinnut tunniutissavara. Tamassi pilluangaaritsi. Taava tullinnguulluni oqaaseqassaaq ilinniartut peqatigiiffia sinnerlugu Amalia Dahl, takanna. Asasakka ilinniaqatikka, ulloq qilanaarisimasarput nalliuppoq, perorsaasunngorpugut, anguniagarput piviusunngortipparput. Ilinniarnerup ingerlanerani unammilligassarpassuit, misigisimasagut, nuannersorpassuit, oqimaasimasullu ikioqatigiinnittarnitsigut tapersersoqatigiinnittarnitsigullu anigortarsimavagut. Misilittakkagut aveqatigiinnerpassuit nukittorsaatigisimasagut ilinniagaq una annertuumik pissarsiffigaarput inuttullu ineriartorfigisimallugu. Ilinniarfitsinnut qujavugut, ilinniakkami taamaattumik periarfissinneqarsimagatta. Minnerunngitsumik ilinniartitsisunut qujarusuppugut. Piumassuseqarlutik perorsaanermi, inulerinermi, tarnip pissusaanik tunngasunik, aqutsinermi, nipilersornermi, allaallu ilinniarnitta ingerlanerani ilisimasassatsinnik ilinniartissimammatigut. PSPS-imillu sulisunut qamannga pisumik qujangaarpugut. Tullissagullu ilinnialertussat angusaqarluarnissaanik tamanik kissaatingaarpagut. Ilanngullugu qujaffigerusuppagut aappagut, meeqqagut, ilaquttagut, ilinniarnitta ingerlanerani annertuumik pilliuteqarlutik anguniakkatta piviusunngortinnissaannut tapersersussimammatigut. Ulloq manna taakkuulluta perorsaasuulluta ataatsimoorfipput ulloq kingulleq. Nalunngilarput Kalaallit Nunaata atorfissaqartikkaatigut. Oqartarnerattuut aatsaat ilinnialerpugut. Ilinniakkagummi suliffissatsinni misilittarlugit ingerlattussanngorpagut. Suliffeqarfinnullu assigiinngitsunik siammarluta avissaalerpugut. Illoqarfinnut nunaqarfinnullu. Neriuppugullu ilinniakkagut suliffinni atorluarumaarigut. Qujanarlu ukiuni pingasuni ilinniakkamik ingerlatsiteqatigiissimanitsinnutt kusanartumillu angusaqarfiusumik siunissami ajunnginnerpaamik sulilluarnissatsinnik kissaassillunga piversaasunngornitsinni pilluarta. Qujanaq. Taava tullinnguutissaaq ilinniartitaanermi atuartitaanermilu ataatsimiititaliap siulittaasua Qeqqata Kommunianersoq, takanna. Asasakka perorsaasunngortut, ilaqutaat, ilinniartitsisui allallu ilinniarnermi attuumassuteqarsimasut. Ullumikkut ulloq nalligarput tamatsinnut pingaarutilik nalligarsi nalliussiniarlugu ataatsimualaaqatigissaagut. Maanna ilinniagarsi naammassillugu allagartartaalerpusi. Qeqqata Kommunia sinnerlugu uummammik pisumik pilluaqqujumavassi. Qeqqata Kommuniani meeqqat toqqissisimasumik peroriartornissaat annertuumik ukkataraarput. Meeqqanut inuusuttunullu ersarissumik Qeqqata Kommunia politikkeqarpoq, tassanilu meeraq qitiutillugu ineriartornissaa pingaarnertut anguniagaraarput. Politikki qanorluunniit pitsaatigisut allassimasuutigigaluarutsigit timitalernissaa siunertaralugu meeqqanik sullissisunik ilinniarluarsimasunik peqartariaqarpugut. Qeqqata Kommunianilu tamanna anguniarlugu pingaartipparput meeqqerivimmi sulisorisatta ilinniagaqarnissamut periarfissaqartuaannarnissaat, soorlu ilissi massakkut atorissi. 2008-mi najugaq imannagu perorsaasunngorniarneq aallartimmat maannamut perorsaasut 54-inngussapput, marluk eksameneqqittussat ilanngullugit naammassipput. Taakkunanngalu naammassisut massakkut 15-it aammalu allatigut peqquteqarlutik marluk kingusinnerusukkut misilitsittussat. Neriulluta aamma taakku angusilluarumaartut. Tamanna annertuumik tulluusimaarutissaavoq. Tassuunakkummi inuttut ataasiakkaatut minnerunngitsumillu kommunitsinni meeqqanik meeraq qitiutillugu paaqqutarinninneq inerikkiartornerlu tassuuna qaffassarnerat annertusaqqinneqassammat. Maanna perorsaasunngortusi atorfissaqartinneqarluarpusi. Maajip aallaqqaataani Qeqqata Kommuniani perorsaasut 28 amigaatigaagut. Taamaammat neriuutigaara tamassi Qeqqata Kommuniani perorsaasutut atorfeqalerumaartusi, ilai oqarneratut atorfinereerput, kisianni soorunami aamma ilai allani Qeqqata Kommunianiunngikkaluartut perorsaasutut atorfinitsitereerput. Najugaq qimannagu perorsaasunngorniartut siulliit naammassimmatali ulluunerani paaqqinnittarfinni una ullumikkut oqaaseq ilikkagara pamersaaneq, tassa pædagogik perorsaaneq. Inuuneq tamarmik ilinniarfiugami qujanartarpoq. Annertuumik pitsanngoriaateqarsimavoq. Naammassisartullu amerliartorneranni suli pitsanngoraluttuinnarluni. Qularuutiginngilluinnarparalu aamma ilissi ilinniakkassi atorluarlugit suli annertunerusumik pitsanngorsaateqartitsinermut peqataajumaartusi, tamatumunngami periarfissagissaaqaasi. Najugaq qimannagu perorsaasunngorniartut aallartittut 80 procentii ilinniakkamiinnik naammassinnittarput. Soorunami 100 procentiisa kissaatigileraluaqaaq, allatulli ajornartumik assigiinngitsunik pissuteqartunik ilinniarnermik unitsitsisariaqartartut aamma taakku inissaqassapput. Kisiannili kingusinnerusukkut aamma nangitseqqittoqartarmat uani peqataasuni takusinnaavara, tamanna qujassutissaavoq. Neriuutigaara ukiuni aggersuni aamma tamakku perorsaasutut naammassisinnaajumaartut arlaatigut peqquteqarlutik uniinnarsimasut. Meeqqeriviit meeqqanut sulisunullu ilissinnut peqqinnartuujuarnissaat pingaarteqaarput. Taamaattumillu ukiuni kingullerni Qeqqata Kommuniani meeqqerivinnik sanaartornerit ukiuni tulliuttuni ingerlateqqinnissaannut politikkikkut piumassuseqarpugut meeraq ullutsinnut naleqquttumik paaqqutarineqarfissaanik. Perorsaasutut ilinniarnissinni naammassillusi allagartartaarpusi. Tamannali imaanngilaq suut tamaasa ilisimalerisi, soorlu siulima aamma oqaatigigaat, aatsaammi perorsaasutut taaguuteqarlusi atorfininnissassinni suliassat annertuut unammillernarsinnaasullu ornittussanngorpasi. Taamaattumillu Qeqqata Kommunianit pingaartipparput sulisut ineriartortuarnissaat pikkorissartuarnissaallu. Aammaarlunga Qeqqata Kommunia sinnerlugu perorsaasunngortut ilaqutaat ilinniartitsisut uummammik pisumik pilluaqqungaarpassi, minnerunngitsumillu meeqqat pilluaqqujumavakka sullissisussanik pikkorissunik aqagu meeqqat ulluanni tunissutisisutullusooq pineqarmata naammassisunit. Inuttut inerikkiartornermi sakkussaanik tuniorarluarumaassagisi taanna qularnanngilaq siunissami, ullorsiorluarnissannik sinnik kissaappassi siunissamilu sulilluarnissassinnik kissaallusi pilluaqqoqqippassi. Qujanaq. Ilinniarfimmi pisortatut suleqatikka sinnerlugit imaattunik oqaaseqassuunga. Tamassi tikilluaqqigitsi. Perorsaasunngortut, borgmesteri, ilinniartitaanermi ataatsimiititaliami siulittaasoq kiisalu ilaquttat qaaqqusallu tamassi. Nuannaarutigaarput maani perorsaasunngortut allagartartaarneranni peqatigisinnaagatsigut. Perorsaanermi ilinniarfiup pisortaata tullersortaatalu sila peqqutigalugu ajoraluartumik peqataasinnaanngillat. Ugguaqaallu apuussinnaannginnamik. Tamatsinnut pilluaqqusipput ullullu nuannersumik ingerlanissaannik kissaassillutik. 21-ullusi ilinnialerlusi aallartippusi, qinnuteqartut 80-it akornanni piukkunneqarlusi aggustimi 2015-imi ilinniartunngorpusi. Amerlanerit isumaginninnermi ikiortitut ilinniaqareersimapput, taamalu una ilinniarneq ingerlaqqiffigalugu. Taavalu arlaqanngitsunnguit immikkut akuerineqarlutik taassuma saniatigut ilinnialersimallutik. Maanna 15-iullusi ilinniarneq angusaqarfigilluarlugu naammassivarsi. Ilinniaqatisi marluk peqquteqarlutik kingusinnerusukkut naammassinissaat naatsorsuutigaarput. Inulerinermi misilittagaqarlusi aallartippusi ilinniarnermi atorluakkassinnik ilinniarusussuseqarneq angusaqarusussuseqarnerlu takutittuartarsimavarsi. Suleqatigiinneq tapersersoqatigiinnerlu naleqartillugu misigisimasarsimavusi. Ilinniarusussuseq imminut piumaffigineq ilisimalikkanillu atorluaasinnaaneq soqutigalugu ingerlassimavarsi ullutsinnilu piviusut aallaavigiuartarsimallusigit. Unammillernartut peqatigiillusi ammallusilu anigorniartarsimavasi. Qiimasuuvusi ilakkuminarlusi paasinniallusilu. Ilinniarnermi piumasaqaatit ajunngilluinnartumik piviusunngortippasi. Ilinniarnerup aaqqissugaanera naapertorlugu suliffisi pigiinnartussaasimagaluarpasi. Taamalu ilinniakkassinnik misilittakkasi misilittarnissaannut periarfissaqarsimanasi. Tamannalu aamma inuuniarnikkut atukkanut sunniuteqarsimalluni. Ilinniarnerlu pissusiulersunut naleqqussartariaqarsimavarput piviusut qaninnerpaamik tassa aallaaviginiarlugit taamatut suliffeerunnissi kingornatigut. Taamaakkaluartoq ilinniutit qaffasissut amerlanertigullu qallunaatoortut atorlugit misilitsinnerit ukiut affakkaartut. Kiisalu inaarutaasumik misilitsinnerit sisamat ajunngilluinnartumik angusaqarfigalugit naammassivasi. Maanna amerlanerit suliffittaareerput, neriuppugullu ilinniarsimasasi suleqatigilerumaagassasi peqatigalugit atorluarumaarisi, ineriartortillugit annertusarlugillu piumasaqaatit naammassiumallugit. Pisariaqartinneqaqaasimi. Suleqatigissagut tamaasa qutsavigiumavakka. Taakkumi peqatigalugit angusaqarluarpugut, qularutiginngilaralu suleqatigiilluarneq ingerlaqqikkumaartoq. Ilinniartitsisut tamaasa qutsavigiumavakka piumasaqaatit naammassiniarlugit sulilluarsimanerannut. Suleqatigisimasagut Qeqqata Kommunia, Perorsaanermi Ilinniarfik Ilulissaniittoq sinerissamiittullu, suliffeqarfiillu sungiusarfiusimasut, kiisalu ataasiakkaat tunniusimallutik qanimut suleqataasimasut qujaffigiumavakka. Sisimiuni ukiuni qulinngulersuni perorsaasut 54 ilinniartissimalerpagut. Ilinniarnermilu naammassinnittarneq qaffasilluni iluatsittutullu taasariaqarluni. Ukiamut perorsaassutitut ilinnialertussat Qeqqata Kommuniani qinnuteqartut 67-iusimapput. Upernaaq manna taakku akornanni 23 piumasaqaatinik naammassinnittut piffissami aggersumi nalunaarfigitikkumaarput kiisalu Sisimiuni imaluunniit Maniitsumi ilinniarfik ingerlaqqissanersoq aalajangerneqarumaarluni. Ilaqutaasut, uiusut, aappaasut, meeqqat, angajoqqaat, ilaqutallu ikinngutillu mikinngitsumik qujaffigiumavakka tapersersuinerannut, ikorfartuinerannut, ilinniarnerup naammassilluarnerannut peqataasimanerannut. Tamassi pilluaritsi, nunarput kommunerpullu perorsaasunik 15-inik pisuunerulerpoq. Qujanaq tamassi. Perorsaanermi Ilinniarfiup immikkoortortaani pisortaq Ole Lennert oqaaseqareerami ilinniarsimanermut uppernarsaatit tunniunneqarput allagartartaartullu akornanni ataaseq nersornaaserneqarluni. Nersornaammi ukua aallaaviginiarsimavugut, tassa angusaqarusussuseq, ilikkagaqarusussuseq, maligassiuineq, qiimasuuneq, piumassuseqarneq, ilisimalikkanik atuerusussuseqarneq, piviusorsiorneq, suleqatikkuminarneq, qiimasuuneq, taakku pillugit una nersornaaserusupparput ilinniartut akornanni. Tassa oqaatigisinnaavara misilitsinnerni tamangajalluinnarni angusarissaarluinnaqqissaartarmat. Imminut piumassunera annertusimavoq. Nersornaaserusupparpullu Augustina M. Larsen. Tassa Augustina Kangaamiormiuuvoq. Tassa massakkut pisortatigoortumik allagartanik tunioqqaani tassunga killeqarpoq. Taava piffissap sinnera qamani ilasseqatigiissaagut kaffeqarluni assigiinngitsunik peqarpoq. Qujanarujussuaq maani tusarnaarsinnaagassi peqataallusilu, takanna sutorusukkussi taqqama.